Nya dalam store, dalam store. Ukai jual nya nyin basikal dalam store nyin. Bisi Cina nya masa tadi. Dia pagi nyin lah ambil dalam store. Nya. Bai dalam tin dalam tin tin nya basikal nya ambil. Okey, pagi tu nyual besi uh, besi Cina datai. Nya ten tin dalam dalam nyin. Nyin eh tin, ah tin, ah. Nya tin dalam kuning eh. Ah tin nyual tin. Ah ka nyual tin nya tin. Ah. Okey. Ah sikal nya bai. Ah tin ka dubi bejalai nama nya kia ka. Salah nya din lagi. Salah nya din bejalai nya. Besikal nya ambi. Ah, ya cakuh pagi tau. Ngambi sikal nya bedau deh. Nama beri nak ngambi deh? Ya. Ah, ambil anang ngasuh ya. Anang ngasuh ya kemet nya mai adik ngambi. Ah, aku tu dua dinda kena ngambi video aku. Ah, nya ya. Kal, ada haram baik kena. Ah, sikal nya ndak ndak diguna lagi, okey. Haram nya pagi. Si Cina nya ka beli lagi sikal. Ah, tin nya. Tin tepuk dalam dalam nya gitu. Ah. Ya dia. Lagi bisi tin din. Kini di kia dah. Ah, bagu ni dia pedak ti bisi. Ah. Ah, basikal. Rosak. Dia dah ada dua basikal. Ini jadi repair. Kak yang beli kini. Nyala, lah. Ngin. Nya ah, jap pagi. Ah, pagi. Kak beli nya. Ah. Nyala jap pagi, kin. Okay. Nya baik ten dia nya. Ha, baik nya tu basikal nya baik. Ditau ah, ditau, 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 ditau. Ah? Bateri tidak ada. Ah, itu tin. Ah, itu sama itu. 5 kilo. Hmm. Ah, 5 kilo. Ah. Dia ada berdiri dia. Ah. Ini masuk dulu. Anak kasak-kasak dingin. Ah, ini masuk guni. Nyan dia ah. Ya duitnya lagi dah dia jadi duit. Ah. Ah. Ini gue. Berapa kilo? 1 kilo. Ah. Ah, 4 ringgit. Jadi dalam Bateri tiada. Ah, okey padah daripada duit. Ah, penyai guys tu boleh duit ya. Ah, boleh duit jual tin. Ah, terima kasih. Okey. Nya padah duit kita kah? Nih jual tin. Kita lau. Ah, berapa ringgit? Ah, berapa kilo tadi? Nama terjual tadi? Padah kah? Tin denya melun lubah ke lubah ke. Bejaku mana? Ah, tin. Ah, tin ngau rangka basikal. Okey, berapa ringgit? Ah, bagi dua. Ah, suap manah ke RM2 sikau? Ha? Ngedi berapa? RM2. Ha, peda dia. Ha. Madah agi orang nama terjual tadi? Tin kal. Nya. Ha, basikal enggau tin. Nyin basikal nya dah tau jual? Nya, basikal duit nya dah. Tak, seko. Beli baru. Tikam beli baru. Ha, basikal duit ti terjual lah. Alu beli baru. Alu beli baru. Aduh. Jagek nya agi ulih guna basikal duit ti nya dah. Ha? Ha, simpan duit, simpan duit. Ha, simpan bertabung. Ha. Ha, pintu store tutup pintu store. Ha? Ingat, pintu store tutup. Anak ngacau nya deh, anak ngacau nya. Pintu store tutup. Nadai nya ba store tu. Tudung nya ben. Nya. Ha. Dah? Hmm. Semak nya. Ha, nya jari dipeda nya. Ha. Ditu Hmm. Tu uh, berapa hari udah? Tisi 3 hari udah. 2 hari, 2 hari lebih dah. 2 hari tapi nan MC laban gawa enda ulih nyembui ya. Nyembui nama? Ha? Buah medak. Ha, gaga lintin tak dikebut dai. Jai lagi. Nyembui buah semedak. Buah itu buah cempedak. Kenapa cempedak deh? Buah dempa. Tentu dempa. Ya lindung jari dik ni kan nyadinya. Eh. Ni kan nyadi ngambil video kenya. Jari lindung jari. Nya dak nya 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 nya. Manah ke? Hari ke panah. Panah dah. Kati ku nak panah ti hujan eh kan nyadi nyembui nama hari hujan. Kenya. Ha. Jangan nyadi nyembui tu nama hari hujan nama dah. Eh, ni kan nyadi nyadi cameraman nama kenya. Sedap? Ya, nya kami kan nyembui ya sedap. Ha, hidup nak kopi.